Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 23 tarík Februari 2025, roibaror hóbor, ARC News. Hóboror surhí. Mondu elahar Rohingyar cisbis ókkolóre lizargói Moge. Militari kanun loiyóre Rohingyar uore ocánti diyaiyér din din Mog bagiye Mondu elahat. UNHCR or zimmadaror sófor Bangladecót Rohingyar hálot. 500or uore Bormar decíttare goijjé gereftar Malaysiar hókumote. Hóboror tofsil. Arkan raijjot Mogor torfóttun hátiyar dóijje dé dhái Mog bagi loiyóre militari kaunsil loiyóre Arkan raijjor bútore zobordos larái ókkol óiyoré aiccé dé íbar máze becá bicí militari ókkol dháiyoré Mog bagir hátor máze Arkan raijjo ai ehóno thaimor máze becá bicí Mogor pawar ókkol bari giyói dé yíanoré Arkanottún perecanir sáte elan gorí aiyér dé yíanor fúañti yíana Rohingya ókkolóre begór banai félaiyé dé Rohingyar cisbis ókkol accíl dé nizor góttun íinoré Mog ókkolé aiyóre Mogor beçiyain dé bossá búriyoré lutfat gorí lizargói dé yíanoré perecanir sáte Mondu cóorottún uddú ar bídiyo nelai diyóre aiccé dé yó asé. Rohingyar góre góre accíl dé índila kimoti jinísor bútore betari, sola, índila aró sásamana uddú guru, sóol, muc ókkol uddú górot estemal goré dé cisbis ókkol uddú índila aró oinno cisbis ókkolór yó Mogor beçiyain dé lizargói dé yíanoré Arkanottún perecanir sáte elan gorí aiccé dé yíanor fúañti yíana ehóno thaimor máze Mog bagi ókkol nomati táikke Moge e torika loiyóre Rohingyar cisbis ókkol lizargói Rohingya ókkolóre aijjó nizor farar máze nizor yó noder ehóno thaimot Rohingya ókkolóre Arkanottún nelai dibolla din din Mog ókkolé becá bicí kucíc ókkoló goríyoré aiyér dé yó asé. Din din Mondu elahat asé dé Cuezal óite cúru gorí Gunafarat asé dé índila Rohingyar cisbis ókkolóre Mog bagi ókkolór andáre haz goré dé índila kessú Mogor femili ókkolé aái aiyóre lizargói dé yíanolla búliyoré Mondu elahat asé dé Rohingyaye becá bicí perecani zahér ókkol goríyoré aiyér dé yó asé. Arkanor wotoni decítta Rohingya musolman ókkolór uore ehóno thaimor máze eto torikar zulúm ókkol goríyoré aiyér dé dó aijjó foijjonto dec duniyaiye nomati sai táikke dé yíanolla becá perecani lager hoiyóre yó Rohingyar zimmadar ókkolór torfóttun elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé Mondu Daily News Report. Arkan raijjot Mogor torfóttun hátiyar dóijje dé dhái Mog bagi ókkolé ehóno thaimor máze noiya noiya kanun ókkol Rohingyalla zari gorí aiyér dé yíanoré Arkanor report mozin zana zadde yíanor fúañti yíana ze torika furan militari zimmadar ókkolé Rohingyar uore ze kanun baniyóre zulúm ókkol goijjíl, e torikar kanun ókkol ehóno thaimor máze Mog bagi ókkolé Mondu uddú Bútidongor máze baini aiccé dé yíanoré yó Mondu uddú Bútidongor Rohingya ókkolé perecanir sáte elan gorí aiyér dé yíanor fúañti yíana biya cádir mamalar babote ehóno thaimor máze ódode lathok ókkol tulí diya foredde yíanoré yó Arkanor report mozin zana giyé dé yíanor fúañti yíana Mog bagittún banai laikké dé Neimor muhóde tar hañsé yó ek sátta dui sátta age huwá fore dé yíanoré yó Arkanottún perecanir sáte elan gorí aiccé dé yíanor fúañti yíana Mog bagittún fara fara zimmadar diyé dé tarár thókancá yó lage, tará thókancá sára Neimor muhór torfóttun honó komprúcá yó nodibó. Agottún farar ócoromor zimmadar ókkolór thókancá loiyóre ek sátta dui sátta age Neimor muhór hañsé zaa foribó, noóile thókancá lathókuañ node hoiyóre yó elan goríyoré aiccé dé yíanor fúañti yíana 1978 máze furan militari zimmadar Neimor torfóttun kanníl dé kanun e torika loiyóre ehóno thaimor máze Rohingyalla Mog bagiye kanun íin zari gorédde yíanor fúañti yíana 1993 máze yó militari zimmadar ódode Thain Cuer torfóttun banníl dé kanun íin ehóno thaimor máze ódode Mog bagiye Rohingyalla banédde yíanoré yó Arkanor report mozin zana giyé dé yíanor fúañti yíana din din Rohingya ókkol Arkanot tákite becá perecanit musibotot asé dé yíanor fúañti yíana Arkanot etówa koum asé dé ítaralla honó kanun nái, cúde Rohingya ókkolólla din din Mog bagiye kanun ókkol baní aiyér dé yíanoré yó elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé Arkan State Report. UNHCR or zimmadar Bangladecór zobinor uore sófor ói zaibou de yíanoré UNHCR or zimmadar Antonio Guterres or torfóttun elan gorí aiccé de yíanor fúañt yíana Bangladecór hókumotor zimmadar Dhaktor Muhammod Yunus oddó Rohingyar torfólla bani diyé de Dhaktor Rahmanor loiyóre boitókot mocra gorí zaibou de yíanoré yó Antonio Guterres or torfóttun elan gorí aiccé de yíanor fúañt yíana Marec macór mazé sófor óibo de yíanoré yó elan gorí aiccé de yían oddó ehónor thaimor mazé UNHCR or kissú zimmadar ókkol agottún Bangladecór zobinor uore sófor ói zaibou de yíanoré elan gorí aiccé de yíanor fúañt yíana Bangladecót asé de Rohingyar zimmadar ókkol loiyóre yó boitókot mocra gorí zaibou de yíanoré yó UNHCR or zimmadar ókkolor torfóttunó elan goríyoré aiccé. Lamba thaim foijjonto Rohingya ókkol Bangladecór zobinor uore sára loi asé de Rohingya ókkololla bóliyoré hár thaimor mazé UNHCR or torfóttun bálaiyé torikar ham gorí zaibou hoiyóre yó UNHCR or zimmadar ókkolor torfóttun Bangladecót asé de itará elan gorí aiccé de yían oddó Arkan raijjor hál haliyot din bodin becá beci perecani de yíanolla bóliyoré din din Rohingya ókkolor uore Arkanot ocánti ókkol óiyoré aiyér de yíanolla bóliyoré yó UNHCR or torfóttun perecani zahér gorí aiccé de yían oddó aiyér de macór mazé UNHCR or zimmadar Bangladecót sófor ói zaibou de ibár mazé Rohingyar wafesir mamlar babote yó mocra gorí zaibou de yíanoré yó elan goríyoré aiccé. Yían óiye de Bangladec riport. Malaysiar zobinor uore baád decitto ókkol 22 tarikor hálotor mazé becá beci dóijje de yíanoré Malaysiar fulicor zimmadaror torfóttun elan goríyoré aiccé. Malaysiar zobinor uore honó attúatta sára tákedde baád decitto ókkoloré din din dóri zaibou de yíanoré yó Malaysiar hókumotor torfóttun elan gorí aiccé de yíanor fúañt yíana 600or uore dóijje de ér bútore 530 zon háligari Bormar decitta de yíanoré yó Malaysiar hókumotor torfóttun elan goríyoré aiccé. Lamba thaim foijjonto Malaysiar zobinor uore din din Bormar decitta ókkol góledde itaráttun honó UNHCR or kaád nái de nái, viza passport ó nái de yíanolla bóli taráre gereftari gorá zadde yían hoiyóre yó Malaysiar torfóttun elan gorí aiccé de yíanor fúañt yíana baád decitto dóijje de ér bútore Indonesia, Bangladec, India, Nepal, oinno decór manúic ó cámil asé de yíanoré yó Malaysiar hókumotor torfóttun elan goríyoré aiccé. Ehónor thaimor mazé Malaysiar zobinor uore din din Bormar decitta ókkol becá dóra hádde yíanolla bóli Bormar decitta ókkol becá beci perecanit asé. Yían óiye de Malaysia riport. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.